biodata dan nama asli pemain sinetron Cinta Yang Tak Sederhana. 1. Dania Salsabila sebagai Indah. Dania Salsabila Assegaf lahir pada 4 Januari 2001, umur 22 tahun. Mengawali karir lewat FTV, nama Dania pun berhasil mencuri perhatian lewat perannya di film pertamanya yang berjudul Sin. Namanya pun semakin dikenal ketika ia membintangi film Mariposa dengan peran sebagai Amanda. Di tahun yang sama, ia kembali berhasil membintangi sinetron Magic Tumbler Season 3. 2. Erdin Wardrayana sebagai Raja. Erdin Wardrayana Wijaya lahir di Bali 14 Oktober 2000, umur 22 tahun. Menjalani debut aktingnya pada tahun 2019 lewat sinetron Cinta Anak Muda, namanya pun langsung dikenal ketika ikut membintangi sinetron Anak Langit. Setelah itu, ia kembali sukses membintangi 3 sinetron lainnya, yaitu Anak Band, Keajaiban Cinta, dan Roda-Roda Gila. 3. Iris Hutasoit sebagai Nasya. Aktris blasteran Belanda dan Indonesia ini lahir pada 7 April 2001, bulan depan ia akan genap berusia 22 tahun. Berawal dari iklan, Iris Hutasoit mulai terjun ke dunia peran sejak tahun 2019 lalu dengan bermain di sinetron Anak Langit. Setelah itu ia kembali mendapatkan peran di sinetron lainnya seperti Samudera Cinta, Buku Harian Seorang Istri, dan Love Story The Series. 4. Jeremy Moreman sebagai Adi. Adi dari aktris Aurelie Moremans ini lahir pada 5 Oktober 2001 di Brussel, Belgia. Aktor blasteran Belgia dan Indonesia ini mengawali karir sejak tahun 2013 lewat FTV. Namanya mulai mencuri perhatian ketika ikut membintangi sinetron Cinta Misteri. Setahun berikutnya namanya semakin dikenal setelah terlibat di sinetron Cinta Anak Muda. Terakhir namanya dikenal lewat sinetron Dewi Rindu. 5. Windy Wulandari sebagai Maya. Windy Wulandari Rahayu lahir pada 13 Desember 1979, umur 43 tahun. Ternyata di masa mudanya, Windy Wulandari pernah menjadi salah satu finalis Putri Indonesia tahun 2000. Kerap mendapatkan peran antagonis, namanya dulu sudah dikenal ketika memerankan tokoh Seni di sinetron Cinta Fitri dari season 4 hingga 7. Terakhir namanya kembali melejit ketika membintangi sinetron Dari Jendela SMP. Enam, Aditya Herpavi sebagai Abbas. Aditya Herpavi Rahman lahir pada 20 September 1981, umur 41 tahun. Mengawali karir sebagai model sejak tahun 2000-an, Aditya kemudian terjun ke dunia peran sejak tahun 2004 lalu. Selain dikenal lewat FTV Suara Hati Istri, Aditya juga sudah banyak membintangi berbagai judul sinetron lainnya seperti Tukang Bubur Naik Haji The Series, Anak Sekolahan, Cinta Yang Hilang, Fatih di Kampung Jawara, dan yang terbaru adalah Rindu Bukan Rindu. 7. Dina Lorenza sebagai Mega. Dina Lorenza Audria lahir pada 22 Mei 1975, umur 47 tahun. Mengawali karir lewat cover girl majalah mode tahun 1990, namanya pun mulai banyak dikenal setelah terjun ke dunia sinetron. Ia diketahui pernah membintangi sinetron Keluarga Vandanu, Hati Yang Terpilih, Derhana, Tukang Bubur Naik Haji The Series, Cinta Karena Cinta, dan yang lainnya. 8. Adam Jordan sebagai Bobby. Adam Jordan lahir pada 21 Oktober 1970, umur 52 tahun.
Bila sekarang namanya dikenal lewat sinetron Samudera Cinta, Adam Jordan ternyata dulunya sudah kerap menghiasi layar kaca sejak tahun 90-an dan tidak jarang pula terpilih sebagai pemeran utama. Ia diketahui pernah membintangi sinetron Saat Memberi, Saat Menerima, Angin Tak Dapat Membaca, Tersanjung, Tersayang, dan yang lainnya. Sembilan, Pierre Gruno sebagai Prabu Barata. Pierre Gruno lahir pada 29 Agustus 1953, umur 69 tahun. Terjun ke dunia modeling sejak tahun 1972, Pierre Gruno dulunya masuk dalam jajaran sebagai model papan atas di Indonesia. Sementara untuk di dunia peran, ia sudah membintangi sejumlah film dan sinetron. Terakhir namanya kembali mencuri perhatian lewat web series Kaget Nikah. Sepuluh, Minati Atmanagara sebagai Zahra. Minati Atmanagara lahir di Berlin, Jerman 2 Maret 1959, umur 64 tahun. Aktris blasteran Jerman dan Indonesia ini sudah menjadi model, bintang iklan, dan bintang film sejak tahun 80-an. Untuk di dunia peran, ia pernah membintangi film Setetes Kasih di Padang Gersang, Lebak Membara, Setan Kredit, Damar Wulan Minak Jinggo, Lara Jonggrang, Hati Yang Perawan, dan yang lainnya.